no erega igihugu ni inzu yubakishije amatafari ubwo mu itafari rimwe byose birafyonyoka nawe urimwo muri ayo matafari n'abarundi bose none bifyonyotse ho ntufyonyotse. Reka nsubire ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu ndaguhe mwiriwe canke muramutse bivanye naho muherereye kuri mwese mumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndababwira ukuri aka kanya makuru akomeye cane je kudushikira nyuma y'itangazo ryari rivuye mu biro vy'umukuru w'igihugu Musoda akomeye cane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi ryamukura ku burongozi. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye nyuma y'ingingo ikomeye cane yarahejeje gufata iciye ifutu. Na makuru mu buryo bw'idonido tugira ngo tubashitse ko yose uko yokabaye. Reka nsubire ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu kuri wewe wumviriza amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kure yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV uherereye irya nino ku migabane y'amakungu ya kure abatwumviriza muherereye irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Reka ndaguhe kaze nshuti munywanyi wacu kuri wewe wumviriza aya makuru yacu uherereye nga mu gihugu cacu ciza c'u Burundi mu makomine agiye atandukanye mu bisata bitandukanye vy'igihugu. Turabaye kaze muri aya makuru akomeye cyane adushikiye aka kanya. Reka nsubire ndagukengurukira cyane nshuti munywanyi kuri wewe wahejeje gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko karyonda gusoma muri musi iyi video urabanditse ijambo sabone upyonde ko uracurabona arakazujyana nyene upyonde ko hama tuje turabana amakuru n'ibiganiro dutambutsa kuri imbonesha kuri yacu ari nayo yanyu ya Burundi News TV. Ndabibutse yuko aya ari amakuru avurwa mu bisata bitandukanye igisata ca politique umutekano n'agateka kazina muntu mukayatorezwa n'umugwi wamenyesha amakuru umuhinga akorera ngaha mu gihugu c'u Burundi n'abandi bakorera irya nino mu karere k'ibiyaga binini. Ingingo nkuru turazifatira ku makuru akomeye cyane ahejeje kudushikira ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo ikomeye cyane yo gukura General Prime Niyonga mu mabanga atamukono asavye umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce batazerenda kugarikana cyane ko bica bivyumvikana yuko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yahejeje kumenya yuko Gervais Ndirakobuce nawe nyene yoba ari mu karugwi kishinze kumutembagaza. Iryo kete ryashizwe agaragara n'umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ritariko umukono w'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce batazerenda kugarika ryari rikura General Prime Niyongabo mu mabanga. Gusa icakuye imitima yabo mu biro vy'umukuru w'igihugu n'abandi bo mu mugambwe ku butegetsi CNDD-FDD n'abasirikari b'u Burundi baherereye irya nino baciye bumviriza wibonekeje nka president mushasha yaciye afata ingingo ikomeye cyane avuga yuko ari we nyene president yanse iryo tegeko rikura General Prime Niyonga mu mabanga. Bikaba bica biboneka yuko General Prime Niyonga buyoba ashigikiwe ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi na cane mu gisoda c'u Burundi. Uyu musirikare muto yibonekeje nka president bivurwa yuko yoba ari mu karugwi gakomeye cyane gushika ubu kataramenyekana. Gushika ubu rero ni vyateye ubwoba n'igishika ku mukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Yaciye arungikirwa ubutumwa nyuma yuko itangazo ryiwe ryari rimwo ryari ryaciye rifutwa. Atangarizwa yuko ata muntu numwe arekuriwe kuba yokura General Prime Niyonga mu mabanga na cane ko bica vyumvikana yuko atayundi ashobora kurongora igisirikare c'u Burundi. Ibi vyose rero vyaciye bifata ingingo ikomeye cyane bifata yindi ntera mbere yuko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce batazerenda kugarika nawe nyene yaciye yumviriza ibi vyose akumviriza yuko uturwi twishi mu gihugu c'u Burundi twishinze gutembagaza ubutegetsi bwa Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Gushika ubu akaba ariko haribazwa imvo iriko iratuma umugambi wo gutangaza kudeta ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu uriko urateba. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira ibi vyakuye imitima y'abarundi na cane ko uyu musirikari yaciye atangaza amajambo akomeye cyane turibuze kugaruka ko muri aya makuru akomeye cyane. Yatangaje yuko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye gushika ubu atakira umurongozi w'igihugu c'u Burundi na cane ko atacyo amariye abene igihugu. Yashikirije yuko mu gihe harindiriwe gushirwa ko umukuru w'igihugu no gutangaza kudeta ku radio n'imbonesha kure vy'igihugu atamwene igihugu arekuriye kumviriza ivyo umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ashikiriza mu gisoda c'u Burundi. Nyuma yuko bibonetse yuko abasirikari b'u Burundi barungitswe muri Republika iharanira intwaro rusangi ya Kongo ku rudandazwa kumwumvikana uri hagati y'umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye we na mugenzi we Felix Tshisekedi. Ibi vyose rero vyaciye bitera uruhagarara na cane mu bihangange ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Uyu musoda yibonekeje yoba arinde reka tuze kumugaruka ko muri aya makuru akomeye cyane mu buryo bw'idonido. Ndababwira ukuri General Prime Niyongabo yarakuwe gihutihuti na cane ko vyashizwe ko umukono n'umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Turaza kubashikiriza iri tangazo mu buryo bw'idonido na cane nyuma yuko rishikirizwa.
Vyari bisanzwe kandi bimenyerewe yuko itangazo rikura General Prime Niyongabo ryategurwaga n'umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye mu nyuma rigashikanwa ku biro vy'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca batazena ndakugarika agaca rishiraho umukono kugira ngo General Prime Niyongabo akurwe mu mabanga. Ariko siko vyagenze. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo gihutihuti atakugisha inama mu biro vy'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuca. Amasoko yacu yemeza aya makuru harayandi makuru akomeye cyane ahijije kudushikira. Bica vyumvikana yuko igihangange General Prime Niyongabo ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi bibaye mu nyuma z'uko umukuru w'igihugu yumvirije yuko General Prime Niyongabo yoba ari mu ikambi ya Moha. Gushika ubu atamusirikare numwe arekuriwe kuhashika canke asoke. Umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye atangingo nimwe afise yo gufata muri iyo kambi. Bivurwa yuko umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ikiriko kiramutevya ku butegetsi bw'igihugu c'u Burundi ari iradiyo n'imbonesha kure vy'igihugu bikiri mu minwe yiwe. Bikavurwa yuko General Prime Niyongabo yotegereza kuba yohindura ibijanye n'abakorera kuri iyo radiyo n'abasirikari babacungera bava ku ikambi icungerera umutekano w'umukuru w'igihugu nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ayandi masoko akemeza yuko gushika ubu ngubu hari impapuro zarungitswe ku iradiyo n'imbonesha kure vy'igihugu. Gushika ubu izahawe umumenyesha makuru akomeye cyane kuri iyo radiyo. Gushika ubu ntiharamenyekana ivyari ku murongo w'ivyigwa, ntiharamenyekana ico bakigiye gutangazwa. Ni amakuru mu buryo bw'idonido tugira ngo tuze kubashitsa ko yose. Mbere yuko tubashitsa ko ayo makuru akomeye cyane avugwa ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi, reka amakuru yacu n'ubundi nyene tuyatangurire kuri aya makuru avugwa ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Generale yaraherutse kubura Ndikuriyo Jean yari Caporal Ndikuriyo Jean. Gushika ubu rero twamenye uwamujanye, umwicanyi ruhebwa yoba yibonekeje mu kunyuruza abasirikare b'u Burundi nyuma yuko utariko arashigikira intwari ya nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ku ruhande rwiwe. Gushika ubu ariko araca aburwa irengero. Amakuru akomeye cyane heje kudushikira nyuma yuko abaryango bibi batabaje. Twamenye uwajanye Caporal Ndikuriyo Jean. Twaheruka nanone kubaha inkuru y'umusirikare aherutswe gusohorwa ibohero rikuru rya Mpimba kuva ubwo atawuzi irengero ryiwe. Inkuru iheruka yavuga ko Caporal Ndikuriyo Jean yakuwe mu ibohero ku igenekerezo rya 26 Munyoni mwaka wa 2023 atwawe na Colonel Serge Nibigira batazira Gikona ari nawe muyobozi mukuru w'iryo bohero rikuru rya Mpimba. Twagumye tubaza nanone iyo Gikona yamujanye canke iyo yoba yaramuhaye. Bivurwa yuko twaraye turonse inkuru nanone iri nk'imva. Ndababwira ukuri amakuru akomeye cyane ariko araboneka ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Umwanya ku mwanya murashobora kumviriza uyu Serge batazira Gikona atangaje yuko Caporal Jean yoba yaramutorotse. Rero twaraye turonse inkuru y'imva inakosora itariki Caporal Ndikuriyo Jean yakuwe mu ibohero. Uwavyiboneye yatwandikiye. Yatanguye agira ati ndabaramukije jewe ndi mu Mpimba. Ndafise utuntu turiko nakongera ko kuri izo nkuru mwatanze yerekeye Caporal Ndikuriyo Jean. Ubwa mbere Jean Ndikuriyo yahamagawe na Gikona itariki 25 ukwezi kwa Munyoni mwaka wa 2023 isaha y'9:30 ni mu biro vya Gikona. Jean Ndikuriyo yasanzeyo uwitwa Eliphaz Niyongabo atwara documentation muri mayire ya Bujumbura. Ashitse mu biro Gikona yamubwiye ati jana n'uyu muntu araheza akugarukane. Jean Ndikuriyo nawe ati anjane hehe ko uyu atarukiza muziko. Gikona nawe ati urukuza kuko ushaka kugufasha dosiye. Eliphaz nawe ati mon directeur reka mbere nanone ndakwandikire agapapuro naho vyoteba nzoca ndamuzana. Eliphaz yaciye yandika nk'amajambo makeyi ariko tutamenye ivyo yanditseko. Eliphaz yaciye amutwara ubwo. Bivurwa yuko nyene kubera yuko twari tumenyereye ko abo Gikona aja gukubitisha ariko bakagaruka. Twari tuzi ko ari vyo nyene bamutwariye ariko vyaratevye cyane. Mbere nanone baza gupfunga mu Mpimba bavuye muri documentation batubwira ko atawuriyo. Eliphaz Niyongabo yaramaze abantu muri iryo bohero. Biravurwa yuko inkuru y'ivyashikiye Caporal Ndikuriyo Jean irateye amakenga na cane iyo umuntu amaze gushika mu Mpimba abaza bageze mu minwe ya parike. Mu mategeko iyo ntasubizwa kwa OPEJ documentation ikora akazi k'inyamiramabi.
Elifazi Niyongabo ni umwe mu bakozi b'iperereza yaranzwe n'ivyaha bikomakomeye cyane birimo kunyuruza abantu bakaburwa irengero, kuboreza abantu igufa, nanone abapfunzwe, kuba amaze indwi zibiri ataravuga iyo yajanye Caporal Ndikuriyo Jean ntibihumuriza na gatoya. Ndababwira ukuri, umuryango wa Caporal Ndikuriyo Jean warashikiye, nanone warishikiye kubaza iyo Colonel Serge Nibigira batazira Gikona yoba yarajanye uwabo, aho hari hirya yejo ku igenekerezo rya 5 Kigarama mu mwaka wa 2023. Gikona yishuye ko abaryango batogira ubwoba, ko azi neza iyo ari kandi ari muzima. Abaryango barasavye yuko Gikona yohamagara telefone y'umuvisi maze bakumva ijwi gusa. Jean Ndikuriyo batazira Gikona yaravyanze, avuga ko ari mu kazi kenshi azobikora hanyuma. Izo nanone nyishu za Gikona zarongereje amakenga y'umuryango w'uwabuze. Biravurwa yuko birahambaye ko Gikona na Elifazi Niyongabo bavuga iyo Caporal Jean Ndikuriyo yajanye. Ibi byose rero nubwo mukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye ataca arabitangaza ko ibica vyumvikana yuko ubutegetsi bwa Gitega burimo igipfungu cinshi cyane. Caporal Jean Ndikuriyo yahagaritswe ku igenekerezo ku itariki ya 1 ukwezi kwa 5 mwaka wa 2023, aho yari mu karuhuko iwe ku mutumba wa Magara muri commune Bugarama, intara ya Rumonge. Yaciye ajanwa gupfungwa muri police militaire, aho nanone yakuwe ku itariki ya 5 ukwezi kwa 5 mwaka wa 2023, ajanwa mu ibohero rikuru rya Mpimba. Niko gusohorwa iryo bohero kuva ku igenekerezo rya 25 Munyonyi mwaka wa 2023. Tubibutse ko muri Mukakaro mwaka wa 2023 Elifazi Niyongabo yahagaritse Desire Manirambona aja kumupfungira mu iperereza, mu nyuma amusohokana ijoro ntiyamugarukana, aca atangura kubesha ko yamutorotse. N'ubu birahambaye ko yerekana vuba iyo apfungiye Caporal Jean Ndikuriyo. Bivurwa yuko ataratangura kubesha ko yamutorotse. Ibi byose rero biraheza gutera umubabaro abaryango ba Caporal Jean Ndikuriyo. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira na amakuru ateye ubwoba. Turaza kuyagaruka ko mu yandi makuru yacu aza. Reka nsubire ndagwe kaze muri ibi biganiro n'amakuru dutambutsa kuri imbonesha kure yacu no yanyu ya Burundi News TV. Mbere yuko tubashitsa ko amakuru twababwiye mu mfinyafunyo, ni munyemerere tubandaniriza amakuru akomeye cyane yeje kudushikira avurwa muri Zareka mu ikambu iri muri Malawi. Imiryango y'abababa 100 yatanguye guhunguka igananga mu gihugu cacu ceza c'u Burundi kwivokero. Imiryango 97 y'impunzi z'abarundi zo mu ikambi ya Zareka muri Malawi yarahunguwe muri iyi ndwi. Ni mu murwi nanone wa kabiri uhunguwe mu mezi 2. Abo bahunguwe bavuga ko banezerewe cyane no gutahuka inyuma y'imyaka 8 bari bamaze mu buhungiro. Inkuru ya Burundi News TV kubw'amasoko yacu, abo barundi bavuye mu ikambi ya Zareka iri mu karere ko hagati muri Malawi baca bari muri Kenya. Bivurwa yuko imbere yo gushika ku kibuga c'indege cyitiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura mu Burundi bari mu ndege yari yategekanijwe na HCR hari ku wa 27 Munyonyo guheza. Ni neza neza miryango 97 igizwe n'abarundi barenga 300 bagizwe ahanini n'abakenyezi n'abana babo bavuye mu ikambi ya Zareka hafi isaha 5 z'ijoro. Abenshi muri abo bavuga yuko baryoye kandi bashashaye no kubona igihugu cabo c'amavukiro. Twarabasezereye ariko kandi turabashimangira na cane ko boduha amakuru nyayo yo mu gihugu cacu ciza c'u Burundi kugira ngo natwe dufate ingingo yo gutahuka. Nibitomorwa n'impunzi z'abarundi zari muri iyo kambi. Bivurwa yuko rero kubw'amasoko muri HCR bivurwa yuko n'umurwi ugira kabiri mu mezi 2. Abarundi benshi baratonze kugira ngo bashirwe ku rutonde bahunguka ku gushaka kwabo. Kubw'ibibanza nanone vyo kurindira ko vyabasaba ubuhungiro, bivurwa yuko hari ahandikwa abagomba gutahukanwa, kandi imiryango y'abarundi nanone imirongo y'abarundi ni miremire cyane kubw'amasoko yacu. Bamwe bavuga ko bagomba kwita ko akamo ka leta y'u Burundi idusaba gutahuka mu gihugu, ariko abandi benshi bavuga yuko barushijwe n'uburyo babayemwo muri iyo kambi hamwe n'umutekano uguma utosekara cyane muri iyo misi.
Amakuru akomeye cyane yejeje kudushikira nubwo biruko hari ibintu bikomeye cyane biriko biraboneka mu gihugu c'u Burundi. Zimwe mu mpunzi z'abarundi ziranka gutahuka mu gihugu cacu ciza c'amavukiro, na cane cane ko zitomora yuko umutekano utifashe neza, zirafise icoba yuko zirashobora kugandagurwa izindi zigatabwa mu mvuto gihutihuti. Nyuma yuko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye atangaje ku mugaragaro yuko abasirikare basubizwa mu buzima busanzwe, umwe mu bagize umwari wa Red Tabara baciye banka iyo ngingo. Reka tubandanye ku makuru avurwa kuri izi mpunzi. Bavurwa yuko badoha ibihumbi 7 vy'amakwaca hari muri Malawi, hafi amadolari y'amanyamerika kugira ngo akoreshwe ukwezi kose. Ibidashoboka rero abantu bahitamwo gutaha, kandi banavuga ko umutekano muke bahunze mu Burundi utakihavugwa. Nanone bivuzwe n'impunzi kubw'amakuru rero yemezwa n'abakorerabushake bakorera HCR mu ikambi ya Zoreka. Imiryango ishika ibihumbi igizwe n'abantu barenga 1,500 iramaze kwiyandikisha kugira ngo itahukanwe ku gushaka kwabo. HCR nanone ibandanya ihimiriza yibutsa impunzi iyo ari yo yose ivyifuza kwiyandikisha. Ikambi ya Zoreka iherereye muri Malawi iharurwamwo ibihumbi birenga 50 vy'impunzi, harimwo abarundi barenga ibihumbi 11. Benshi muri abo bahunze igihugu mu mwaka wa 2015 bivuye ku ruhagarara rwatangujwe n'ikirindi nanone cy'ikiringo ciyamirijwe c'umuhisi Petero Nkurunziza. Nanone muri uwo mwaka nyene amakuru akomeye cyane yeje kudushikira n'ubu ibintu birashobora gukomera cyane ngaha mu gihugu cacu c'u Burundi. Reka tubandanye amakuru yacu tuyabandarize nk'uko tubibabwiye mu mfunyofunyo. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo gihutihuti atakugisha inama abo mu biro vy'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce bataziranda kugarika. Ibi byose vyaciye bikwegera umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major akarambaraye. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yafashe ingingo ikomeye cyane yo gukura General Prime Niyongabo mu mabanga, ariko umusirikare yiyise perezida yitaziriye perezida yaciye afata ingingo ikomeye cyane yo gufota iyi ngingo y'umukuru w'igihugu. Yaciye atangariza abo mu biro vy'umukuru w'igihugu ijambo rikomeye cyane. Mu majambo yiwe yagize ati gushika ubu ngubu atategeko na rimwe rirekuriwe gutangazwa n'umukuru w'igihugu canke gushirwako n'umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Mu nyuma z'uko ategerezwa gushirwako umukuru w'igihugu Nyenicubahiro wundi asubirira Evariste Ndayishimiye. Uyu musoda muto biboneka yuko ari muto yabishikirije nyuma yuko ahejeje imisi itari mike yibonekeza icuka ca kudeta. General Prime Niyongabo gushika ubu atawo mukura mu mabanga nyuma yuko umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce bataziranda kugarika atobigizemwo uruhara. Nawe nyene nubwo yoshiramwo akiwe birashoboka yuko General Prime Niyongabo atokurwa mu mabanga. Na cane ko hari uturgu twishi tw'abasirikare turiko turamurwanako. General Prime Niyongabo yoba agira akorwe mu mabanga nyuma yuko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yari yahejije imisi itari mikeyi bivurwa yuko General Prime Niyongabo yabuzwe irengero. Kuva umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yotahuka aganuka ngaha mu gihugu cacu ciza c'u Burundi ku igenekerezo rya 4 Kigarama mu mwaka wa 2023 ubwo yava mu gisagara ca Dubai aho yaragwariye mu bitaro. Amakuru akomeye cyane yeje kudushikira iyo ngingo umukuru w'igihugu ku munsi w'ejo twaratangaje yuko General Prime Niyongabo yoba yabonetse mu ikambi ya Moha. Bivurwa yuko umukuru w'igihugu yaciye afata ingingo ikomeye cyane yo gukura General Prime Niyongabo atakugisha inama abo mu biro vy'umushikiranganje wa mbere Gervais Ndirakobuce bataziranda kugarika. Iyo ngingo rero yaciye iba mbi cyane gihutihuti, na cane ku bw'amasoko yacu biremezwa yuko uyu musoda yitaziriye perezida ari umusoda kuri ubu ngubu amenyerewe mu ikambi itariko iravurwa ko rumwe n'abasirikare bagendanira umukuru w'igihugu, na cane ko bari bariyumvira ibintu bikomeye cyane. Uyu musirikare rero yatangarije abene igihugu bamwe bari hafi aho yuko kuri ubu ngubu atangingo nimwe izosubirira gufatwa n'umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye. Ndabibutse yuko ibi vyose bibaye nyuma yuko umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye yashize hanze amajambo agaragaza yuko umuhanuzi wiwe yanse yuko yururikira ku kibuga c'indege citiriwe Melchior Ndadaye i Bujumbura. Umukuru w'igihugu Nyenicubahiro General Major Evariste Ndayishimiye nk'intare imenyerewe mu gihugu c'u Burundi yaciye yanka iyo ngingo avuga yuko we nyene yatumwe n'Imana. Namakuru turi buze kugaruka ko mu buryo bw'idonido. Ndabibutse yuko umugambwe uri ku butegetsi CNDD-FDD naho injyane zahejeje gutangura.
Reka tuze kubigaruka ko mu yandi makuru yacu aza. Reka nsubire ndagukangurukire cyane inshuti munywanyi twabanye muri aya makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndagukangurukire cyane inshuti munywanyi kuri wewe wajije gupyonda ijambo sabone kuba tarabikora akaniko karyo ndagusoma muri musi video urabanditse ijambo sabone upyonde ko uracurabona arakazujya nawe nyene upyonde ko hama tuje turabana mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Iteka munezero no gusubira kubana namwe mu makuru n'ibiganiro dutambutsa kuri Burundi News TV. Ndabararikiye gukurikira ayandi makuru yacu aza. Aya na makuru avurwa mu gisata ca politique, umutekano n'agateka kazina muntu mukatorezwa n'umugwa wamenyesha makuru w'umuhinga akorera ngiya mu gihugu cacu ciza c'u Burundi. Umwe mu basirikari agendanira umukuru w'igihugu nyene c'ubara General Major Evariste Ndayishimiye ahejeje kuturungikira amakuru y'ibanga. Hari amakuru akomeye cyane tugira tuze gushira agaragara amenyesha makuru bacu bakiri ko baratugirira ko amatohoza. Iri tangazo ryafuswe n'uyu musoda yitaziriye perezida ni tangazo rikomeye cyane naryo turibuze kugaruka dutanga umuco kuvyerekeranye naryo. Reka nsubire rero ndagukangurukire cyane iteka umunezero niryo tubipfuriza. Iyi ni Burundi News TV.